No reproduzcas este vídeo si estás solo. Lo que vas a escuchar no está diseñado para oídos humanos porque hay sonidos que nunca debieron ser grabados. A finales de los años 80, un grupo de científicos soviéticos perforaba el suelo en Siberia. Llegaron a una profundidad récord, más de 14 kilómetros bajo tierra. Al bajar un micrófono resistente al calor, esperaban registrar sonidos del interior del planeta. Pero lo que captaron no fue magma ni presión tectónica, fueron gritos. Miles de voces humanas chillando al unísono, como si estuvieran atrapadas en un lugar donde nadie debería estar. El archivo de audio fue difundido en Estados Unidos y muchos lo reconocieron de inmediato como lo que es el sonido del infierno. Desde entonces, quienes lo escuchan reportan pesadillas, ansiedad, visiones extrañas y una sensación de ser observados desde dentro de sus propias casas. Si quieres saber qué se escucha en el infierno, quédate hasta el final. Dicen que si cavas muy profundo puedes encontrar petróleo o puertas que jamás debieron abrirse. ¿Y tú? ¿Crees que el infierno está tan lejos como pensamos? ¿Te atreves a escuchar lo que hay al final del pozo? Os dejo con el audio. Que paséis una noche de miedo.